cero. Ha sido cero un duro. Zero, 2-0, Cerúndolo. Out. 3-0, 3-0, 0-2. Sono trova secondo. Flex forse. Tres, dos, three, two, segundo. Es igual, es 3-0. Out. 5-3, 5-3. Voy a chingar de aumento. Seis, três, six, three. O chinelo de Almeida.
Pego. Em primeiro set. 14-9 de Almeida. 7-6, 7-6. Let's do this. Segundo. Segundo lugar por 4-2, all games to 2. Out. Então, segundo. Segundo set, 0-1, 6-2, 6-2. Direita 40, 13-14. Thank you.
14, 15. Bueno, se ha planteado, no tiene nada, no se ha hecho uno, se ha hecho 6, 6, 6, 4.